ขอเราที่ฐานนะครับก่อนจะฟังพระคำของพระเจ้า Okay, let us pray. พระบิดาเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์เราจะมาเรียนพระคำของพระองค์อีกในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับพวกเราและย้ำเตือนในสิ่งที่พระองค์มีน้ำพระทัยสอนชีวิตของพวกเราทุกคนพระองค์ช่วยข้าพระองค์ทำงานในจิตใจพี่น้องสัมผัสทุกชีวิตทุกดวงวิญญาณโดยวิญญาณสุดของพระองค์เติมด้วยฤทธิ์เดชอำนาจที่มาจากพระองค์ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของประทานทุกอย่างจากวิญญาณในคริสตจักรของพระองค์เพื่อเราจะรับใช้พระองค์เกิดผลมากขึ้นกว่านี้เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างนะครับ God prepare all things. ทุกอย่างที่เราต้องการ Everything that your heart desires. จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ From His tremendous treasures. พระเจ้าสร้างฟ้าสร้างจักรวาลสร้างทุกสิ่ง He has created the earth and the universe. และพระองค์เป็นเจ้าของทุกอย่าง And He owns just about everything. เราเป็นใคร So who are we? เราเป็นลูกของพระเจ้า We are His children. ฉะนั้นทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างเป็นของเรา So all that God has made belongs to us. ทำไมเรายากจนทำไมเราอดอยากทำไมเรากุ้มใจไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรทำไม่มีทำไมเรากุ้มใจ So why we live as if we live in poverty and full of worries? พระเจ้ามีทุกสิ่งสำหรับเราเราไม่ขัดสนอะไรทั้งสิ้น God has everything for us, and we shall lack basically nothing. พระพี่บอกเรานะครับข้าพเจ้าเคยเด็กเดี๋ยวนี้แก่ไม่เคยเห็นคนชอบทำต้องลำบากหรือลูกหลานต้องไปขอทาน One of the wise persons said, "When I was young until now at my old age, I never seen the people that belong to God have to beg for anything." พระเจ้าสัตย์ซื่อนะพระเจ้าเลี้ยงดูคนของพระองค์จะเตรียมทุกอย่างพร้อมสำหรับผู้ที่เชื่อพระองค์ตลอด God is righteous, and He have all the good things prepared for all those who believe in Him. ลูกหลานนะครับทุกชั่วอายุคนพระบีอพยพบอกแล้วนะครับถึง 1,000 ชั่วอายุคนพระเจ้าจะไม่ทอด To all generation in the book of Numbers say, the thousands of generation, they all will find His blessings. อยู่ที่เรานะครับจะเชื่อในคำสัญญาแค่ไหน But where it's up to us how much you want to believe on His promises. แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราจะลืมไปคือเราดูแลสิ่งที่พระเจ้าจะมอบให้กับเราได้ดีแค่ไหน But one thing now, do not forget that are we a good steward to taking care of the stuff that belongs to Him? เราจำเรื่องตำนานคำอุปมาเรื่องตะลันนะ Remember the parable of the talents? คนหนึ่งได้1คนหนึ่งได้5คนหนึ่งได้10 One person got one portion, 1 5, and the last one 10. คนที่ได้10ได้5เอาไปลงทุนทำเกิดประโยชน์มากมายนายชมเชยว่าดีทำถูกต้อง The one with the 5 and the 10 invested, and the boss commended, wow, you did such a great job. ส่วนคนได้1นะครับเอาไปฝัง But the one that only got 1 talent, he dug it and hid it in the ground. เขาบอกว่าโอ้นายฉันกลัวลงทุนแล้วขาดทุนกลัวโน่นกลัวนี่แล้วก็รู้ว่านายต้องหวังประโยชน์เลยไปฝังซะจะได้ไม่เสียหาย So he's afraid that his master will take advantage of him or will say otherwise. So he's so afraid that he just go and dug it and hidden them. นายบอกว่าไอ้เจ้าขี้เกียจ The master exclaimed, "You are lazy one." เจ้าควรอย่างน้อยถ้ากลัวเสียหายเอาไปฝากธนาคารที่ได้ดอกเบี้ยบ้างดอกบ้าง If you're afraid that your 1 talent maybe in less any value, at least you would just put in the bank and get some kind of interest. ไอ้คนที่มี1เอาไปให้คนที่ได้10 So take the one from the one with talent and give it to the one that have 10 talents. เราเห็นบทเรียนนี้นะครับที่สำคัญนะครับการเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้าไม่ใช่ขี้เหนียวไม่ใช่ประหยัดนั่นไม่ใช่สิ่งพระเจ้าต้องการ The lesson here really is that those who believe in God, thriftiness, or you try to save something, that is exactly not what it is about. แต่พระเจ้าต้องการให้ใช้ทุกอย่างพระเจ้าให้กับเรานะครับเพื่อเราจะมี
มากขึ้นเพราะพระเจ้าจะอวยพรเรามากขึ้นแล้วพระเจ้าจะใช้เราได้มากขึ้นเพราะเราใช้ถูก But God wants us as His people to utilize all His resources so that He can multiply His work even more through us. เรามาดูคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อเราดูพูดถึงผู้จัดการขี้โกง And let's look at another parable about a true steward. ที่นี่นะครับสำหรับสังคมในโลกนี้จะมองว่าพระเยซูทำไมไปชมผู้จัดการขี้โกงนั่นว่าฉลาดดี According to the worldview, why would Jesus compliment the guy that is really a cheating manager? ขอให้เราเข้าใจนะเจ้าของทุกอย่างคือพระเจ้า Now let us be clear on this. The one that owns everything is God Himself. แล้วเราแต่ละคนเป็นผู้จัดการขี้โกง And each one of us are actually those true stewards or the cheating managers. พระเจ้าไม่เสียดายสิ่งที่เป็นของพระองค์นะถ้าเรารู้จักผู้จัดการคนนี้ทำเองครับนายจะปลดแล้วเพราะว่าขี้โกงคอร์รัปชันเลวสารพัด God doesn't really care how much He has to lose because He could just let any one of us go because of our corruptness. แต่ถ้าเราเห็นแก่ตัวโกงเพื่อตัวเองนะพระเจ้าจะลงโทษเรา But if we actually cheating out of your own gain, your own personal gain, then God will gonna punish us. แต่เมื่อผู้จัดการคนนี้โกงนายนะครับแบ่งให้คนอื่นช่วยคนอื่นนายชอบถือว่าทำถูก But actually, this true manager actually cheated from someone else to give it out to compensate to some other party. The master actually complimented, in this case, the Lord. ฉะนั้นพระเยซูสอนในความหมายพระเจ้าคือเจ้าของนะพระเจ้าไม่เสียดายนะถ้าเรารู้จักแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนั่นพระเจ้าชมเชยเรา So God is actually will compliment those of us who utilize His resources unto their best ability. He doesn't feel bad about it. เพราะเราไม่ใช่เจ้าของเลย Because it does not belong to us in ทุ the กอย่าง first เป็นของ place. พระเจ้าหมด All things do belong to พระ God. เจ้าเป็นแต่มอบให้เราดูแล He actually bestowed to us under our care. เมื่อเราดูแลดีเราแบ่งปันเราช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกคนเป็นลูกพระเจ้าทั้งมนุษย์ทุกคนนะพระเจ้าดีใจในสิ่งที่เราทำ When we share all God's resources and utilize them appropriately, God finds so much delightful in them. แต่อาจารย์จะนำเรามาถึงอีกขั้นหนึ่งนะ But I will bring you to the next step. เหมือนเมื่อคืนอาจารย์บอกแล้วนะครับว่าพระเจ้าอวยพรเราพระเจ้าให้เราจุดประสงค์ไม่ได้จบที่เรา So like last night, that God bless us, God lets us own something, but it's not the end there. อันนี้ถ้าจะเรียกแล้วระดับประถมนะ Because that stage is just so elementary. เราต้องเลื่อนชั้นนะครับ I think it's time for us to move up. จากชั้นประถมเราต้องไปมัธยมแล้วมาจบมหาวิทยาลัย From elementary, move to high school and then college level. ถ้าเราจะมาโบสถ์พระเจ้าขออวยพรมีงานทำหน่อยมีเงินเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยแล้วจะอยู่ทั้งวันอยู่ป .1 นะ Because if you just drag yourself to church on Sunday and just give me that little job and little comfort zone, well, you're actually stuck in your first grade. เราจะต้องสอบผ่านนะ You must go through some certain tests. เราอยู่ป .1 มาแล้วกี่ปี So how many of us are still stuck in the first grade yet? หลายอาทิตย์ที่แล้วได้ยินนั้นมีเด็กคนหนึ่งนะอยู่ชั้นป .1 มาแล้วเด็กจีนนะอยู่ชั้นป .1 มาแล้ว7 ปี I heard of the news one of the Chinese kids, he has been stuck in the first grade for 7 น้อง years. กี่ปีป .1 3 ปี 4 ปี ไก่กี่ปี ไก่เด็กฉลาดใช่ไหมอาจารย์ เลย The chicken smarter than the bird. 2 ปี 3 ห้อง ห้องเรียนหรือห้องน้ำ กระโดดข้ามห้อง Okay, wow. ไม่เป็นไรน้องโง่ในโลกนี้แต่ฉลาดในพระเจ้าดีกว่า Be foolish in this world, but we'll be smarter and intelligent in God's world. การเห็นคนมากมายฉลาดในโลกนี้แต่โง่เหลือเกินด้วยพระเจ้า So many people out there are so intelligent in worldly affairs, but are so foolish in godly matters. ฉะนั้นคนเราฉลาดในความรู้เรื่องพระเจ้านะครับเราจะต้องโตขึ้นทั้งฝ่ายวิญญาณ
So let us be wise and smart in godly matters. So we need to grow up. พระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อเราไม่ใช่จบที่เรา God has prepared all things for us so that it would not end just with us. แต่เพื่อเราจะเป็นพระพรสำหรับคนอื่นอีกมากมาย So that we can be the channel of blessing unto others. วันนี้อาจารย์จะให้เราดูชีวิตโยเซฟนะ Today, let's look at the life of Joseph. เมื่อเขาเป็นเด็กนะครับเขาเห็นนิมิตแล้วพระเจ้าบอกอนาคตจะสดใสนะจะเป็นใหญ่เป็นโตสบาย Remember that dreamer who was young, he saw the vision that he can have such a bright future. เขาบอกพี่น้องดูซิกองข้าวฉันตั้งอยู่แล้วกองข้าวพี่มากราบฉัน And he even challenged his older brother, see, my rice field is much greater than yours. ไม่ใช่นะมากราบ Oh, your rice, the fathers actually bow down at my rice fathers. แล้วต่อมานะบอกพ่อฝันดิพ่อ And then he actually went to his daddy. Look, I have another dream, Dad. ดูสิทั้งดาวทั้งเดือนมากราบฉัน Even the starries and the moon come and bow down at me. อันนั้นคืออนาคตที่สดใสพระเจ้าบอกโยเซฟว่าวันหนึ่งเธอจะเป็นใหญ่เป็นโตนะแม้แต่พ่อแม่พี่น้องยังมาคุกเข่ากราบ And God clearly told Joseph through those vision dream that even your parent and your sibling will bow down at you one day. ถ้าเป็นเรานะแหมเตะท่าใหญ่โตใช่ไหมวันหนึ่งจะเป็นใหญ่เป็นโตนั่งกินนอนกินสบาย So if you have that kind of dream vision, you just really puffed up and said, "Yeah, I'm the one, baby." แต่โยเซฟยังไม่รู้เลยว่าการจะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยโยเซฟจะต้องผ่านความลำบากแค่ไหน But Joseph has not realized before he can get into ascension into that step how much suffering he must have to endure. แล้วหลังจากนั้นเพื่อ And right after that, what is the reason behind it? เราทราบนะว่าพี่ทุกคนทั้งเกลียดทั้งอิจฉาริษยาโยเซฟทำทุกวิธีจะทำลายโยเซฟ And you know, those older 11 brothers would do everything to literally destroy him. ในที่สุดก็ขายโยเซฟเป็นทาส And eventually, they actually sold their little brother into slavery. อายุ17 ปีนะถูกพี่น้องทอดทิ้งขายเป็นทาสไปอียิปต์ At the young, tender age of 17, all his siblings literally sold him into the slavery into Egypt. แต่เขารู้นะครับพระเจ้าอยู่กับเขา But Joseph was well aware that the Lord was with him. พระเจ้าจะเตรียมความช่วยเหลือทีละขั้นทีละตอนปกป้องชีวิตของเขานะครับไปเป็นทาสก็ได้เป็นคนอยู่ในงานสำคัญนะครับดูแลกิจการทุกอย่างแล้วพระเจ้าก็อวยพร And step by step, God has prepared and have a blessing for him, one step at a time. Even when he became a housekeeper at the Potiphar house. นายผู้หญิงต้องการล่อลวงโยเซฟพระเจ้าก็ปกป้องโยเซฟ Even when the wife of Potiphar find him to be very attractive, God's still protecting Joseph from that temptation. สำหรับหนุ่มหลายคนโอ้ดีเลื่อนขั้น For many young slaves at that time said, "Wow, what a great time to move up." แต่เขารู้ว่านั่นผิดต่อพระเจ้า But Joseph realized that would be sin against his God. เขาจะไม่ทำนะครับเขารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขาเขาจะต้องถวายเกียรติต่อพระเจ้า He would not even dare thinking about it because he must show his respect and love for his God. ฉะนั้นอย่าเลือกทางลัดนะครับเลือกทางของพระเจ้า So please, shortcut, do not take it. Take God's way only. ทางที่ถวายเกียรติต่อพระเจ้าคือทางที่ถูกต้องเสมอ The way that we give the honor and reverence to God is always the right way for แม้ us. ว่าในการเลือกวิธีนี้โยเซฟจะต้องเข้าคุกอีกคุกหนึ่ง Even though he chose the right path, but that right path will lead him right into prison. 13 ปีนะที่โยเซฟจะต้องเข้าคุกออกคุกอยู่อย่างเงี้ย For 13 years that he has going in and out between dungeon to dungeons. 30 ปี And it passed, 30 years have passed. เขาได้รับตำแหน่งเป็นผู้ปกครองอียิปต์ทั้งอาณาจักร So he became a second only to Pharaoh to govern the whole land of Egypt. ความฝันเป็นความจริง His dream has been realized. เขาเป็นเหมือนกษัตริย์ปกครองทั่วอาณาจักรอียิปต์คนทั้งอาณาจักรมาคุกเข่าหน้าโยเซฟ He is literally the second Pharaoh of the whole Egypt, and all the Egyptians must come and bow down at him. ความฝันเป็นความจริงแล้วเราคิดว่าจบหรือยัง When the dream has been realized and we came to, was that the end then? โยเซฟได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัวมีเงินมีอำนาจมีทุกอย่าง
Joseph married, had children, has all the status and powerful and all the power. เราก็คิดว่าชีวิตเราบรรลุทุกอย่างที่ต้องการแล้วพอแล้ว So he said that all his dream and his goal has been realized. That must be enough. แต่สำหรับพระเจ้าไม่จบ But for God, it's just not enough yet. โจเซฟต้องการจะทำต่อไปไหมในแผนการที่พระเจ้ายังมีสำหรับโจเซฟ Does Joseph still need to execute furthermore on this godly plan? แล้วเมื่อการกระดานอาหารเกิดในดินแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องมาคุกเข่าขอข้าวโจเซฟกิน And so not long after that, the great famine happened. And so his family have to came all the way from the other land to bow down in front of him. ถ้าเป็นเรานี่เป็นเวลาแก้แค้นใช่ไหม If you were right there in front of all the siblings and your parents, it's time to take มึง advantage. คนนั้นมึงคนนี้ทำชั้นเท่าไหร่ This bad one, you have done much harm to me. ถ้าเราคิดเท่านั้นนะครับนี่คิดแบบมนุษย์นี่พระเจ้าให้ฉันมาเพื่อจะลงโทษ If you are a typical human thinking, it's time to take a revenge. แต่โยเซฟเห็นนะครับพระเจ้าเตรียมเข้ามาที่นี่นะเขาบอกพี่น้องในอนาคตว่าพวกแกหวังร้ายแต่พระเจ้าเปลี่ยนเป็นดี But Joseph realized that God has brought him at such a place for a reason because he told him that what harm you have was for me, God made it for the good of พ all. ระเจ้าเตรียมทุกอย่างเพื่อฉันจะช่วยรักษาชีวิตคนไม่ใช่น้อยๆนะครับที่จะอดตายในระยะ7 ปีที่กระดานอาหารทั่วโลกใครจะช่วยชีวิตของเรา Because God has preserved me and my clan so that I would not only save my own family but millions of people, humankind at the time. นั่นเป็นแผนการของพระเจ้าสำหรับโยเซฟและสำหรับเราแต่ละคน And that's exactly what God's plan for Joseph, and He has a plan for each one of us here. เราจะพอใจแค่มีเงิน1 ล้าน 2 ล้านในแบงก์แล้วก็นั่งตีพงนอนกินจนวันตาย Are we just satisfied perhaps with $1 or $2 million in an account and say, that's it, I'm going to tap my tummy and say, hello. ตอนนี้ใครรวยที่สุดในโลก So who's the richest man right now in the world? บิลเกตตกอันดับที่2นะครับเจฟบอสโซเจ้าของแอมซอนเนี่ย Jeff, right? The CEO of Amazon. มีเงิน120,000 ล้าน 1,200 billions. ใช่ไหม 100ประมาณ 120 billions net worth. เรานับดูนะศูนย์กี่ตัวนะครับเป็น120,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ Yeah, how many zeros follow that? Follow that 120. ต้องบอกถ้าเป็นเงินไทยนะเป็นล้าน เป็นโกดเลยนะใช่ไหม ถ้าเอาเงินดอลลาร์ที่วางเรียงกันนะไปถึงดวงจันทร์กลับมาหลายรอบ If you stack a dollar bill, okay, from the surface of the earth to the moon, it will come back and forth. Round trip. เพื่ออะไร So what all these fortunes are for? ทั้งกินทั้งใช้กี่ชั่วอายุคนตายกี่วันเกิดกี่วันก็ใช้ไม่หมด You can continue to utilize in your many life cycle and you will not consume them all. แต่ทั้งบิลเกตอันดับ2ซึ่งมีเงิน80,000 ล้าน กินได้วันละมื้อเหมือนเราเนี่ยนั่งมีตูดนั่งรถได้ทีละคัน And even Bill Gates, the second richest man, worth 80 billion, still got a pair of his buttocks and sitting in only one seat at a time. จะมีรถเป็นแถวกี่ร้อยคันก็มีประโยชน์อะไร Doesn't matter if you have all the limousine line up, it would not make him any better. ร้ายกันนั้นมีชีวิตแค่กี่ปีแล้วก็ตาย And worse yet, we all have our own set of certain limit, and that's it over เรา here. ทราบว่าตลอดประวัติศาสตร์นะกษัตริย์คนมีอำนาจมากมายนะแสวงหายาทิพย์ที่จะยืดอายุได้อีกสักปี2 ปีเพื่อจะไม่ตายจะได้เสวยความสุขคนตายเยอะ From the history, all the great king and leader are looking for that secret of longevity, the fountain of life, but they all succumb to death. กษัตริย์จีนคิดแต่ว่ากินหนวดมังกรนะอะไรอายุจะยืนไปสักหน่อยหนึ่งทรงข้าราชการเขาบอกส่งมาถึงอเมริกานะมาหายาพิเศษ They even say the saying that even some of the king from China back then
will send out his officer to look out for all the secret magician potion, maybe even the dragon whisper, to consume, so that he live long. จะได้มีโอกาสชื่นชมทรัพย์สมบัติที่มีต่อไปสักหน่อย So that he perhaps can prolong his life for a little while longer, so that he can enjoy his wealth. แต่เราต้องเข้าใจนะพระเจ้านะครับเราสามารถมีความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้าตลอดไปเป็นนิจโดยไม่ต้องห่วงอะไรเลย But God wills and His willingness for us is that for us as His children to enjoy not only this life but beyond into the next life as well. เรายอมรับการจัดเตรียมการวางแผนทุกอย่างของพระเจ้านะในชีวิตของเรานะครับทุกวันตลอดไป But we need to surrender and be ready to be part of this plan of God in our daily walk. ปัญหาคริสเตียนมากมายเราห่วงชีวิตในโลกนี้มากเกินไป But the problem for most of us Christians here on earth is that we are so worrisome about this worldly wealth. จนลืมไปนะครับเราจะมีชีวิตหลังจากโลกนี้อีกยาวนานนะที่เราละเลย So we tend to forget that there actually is another life which is way longer awaits us. เราจะอยู่ในโลกนี้กี่ปี So how many years can you really be on this earth? 60 70 80หนังเหนียว90 Perhaps 60, 70, 80. If you have a really tough skin, maybe up to 100. แล้วเราก็ตาย And then we will kiss death goodbye. แล้วหลังจากนั้น So what happened after that? เราพร้อมไหม Are you ready? เราจะอยู่ตลอดไปเป็นนิจ Because you would have to know that we will live forever. ฉะนั้นการพร้อมสำหรับอนาคตสำคัญกว่าการพร้อมทุกวันนี้มากเลย So I think to make a preparation and be ready for the future is way better than to be just living in the present time. พระเจ้าจะเตรียมให้เรานะสำหรับปัจจุบันและอนาคต God prepared for us not only just for the present time but right into the future as well. แต่เราจะต้องอยู่กับพระเจ้านะครับโดยดำเนินในชีวิตตามที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเรานะตั้งแต่เดี๋ยวนี้ But we must be really literally abiding with Him what He has prepared for us starting right now on our daily walks. แต่บ่อยครั้งนะครับเราเลือกที่จะทำตามพระเจ้าบางอย่างที่เราอยากทำหรือชอบหลายอย่างเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำ But oftentimes you would rather become a partial Christian. You only pick and choose what we prefer to do in our walks. อะไรอวยพรเอาอะไรต้องทำงานไม่เอา Anything that has to do with blessing, I'll take it all. But anything that has to do with hardship and work, forget it. อะไรที่อร่อยฉันกินไม่อร่อยไม่กิน Delicious, I grab. Not delicious, forget it. อาจารย์ชวนมากินข้าวมาถ้าชวนมาทำงานพูดกัน Pastor say, come and have some meal. Yes, I'll be there. Come and serve the Lord with us. Forget it, I won't be there. อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยน And that is, I think, the adjustment that we need to make. ทำไมเรามาหวังแต่พระพรนะครับแต่ถ้าอะไรยากลำบากหรืออะไรที่ต้องทำตามคำสั่งพระเจ้าไม่เอา Why is it that we come just for a nice, wonderful blessing, but when it's time to come to serve and for facing some hardship, we just step back? เหมือนกับว่าถ้าให้เลือกนั่นไอ้นี่พระพรไอ้นี่รับใช้ไอ้ข้างนี้ล้นเลยนะไอ้ข้างนี้มันมีใครนั่ง Just like if this side are reserved for those who only get the blessing, and that side for the hard worker, I think everyone will move into this side, the blessing one. เราดูทั้งสองด้านต้องได้สมดุล But I think we need to balance on equally both sides. เราอาจจะคิดว่าหลายสิ่งไม่ใช่พระพรแต่จริงๆแล้วเป็นพระพรทุกอย่างที่เกิดกับชีวิตของเรา You actually may overlook many little things that you consider it's just not a really blessing, but believe me, it is. แมเนเจอร์เพิ่งบอกผมว่าอาจารย์เธอรู้ไหมเมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงพระเจ้ารักพวกเธอแล้วเกินอากาศก็ดีทุกอย่างบรรยากาศที่นี่เพอร์เฟกต์เขาบอกว่าไม่เคยพระจันทร์สวยอย่างนี้ The camp manager actually mentioned to me that, did you know that we had such a wonderful evening last night? With the full moon, I have not even witnessed that in a while. พระเจ้ารักพวกเรา Wow, God love us here. และพระเจ้ามีแผนการสำหรับพวกเราแน่นอน And He definitely have a plan for each one of us. แต่ขอให้เรายอมรับแผนการของพระเจ้า But are we willing to be a part of His plan though?
ชีวิตของโจเซฟไม่ได้จบเท่านั้นพระเจ้ามีแผนการยิ่งใหญ่เพื่อชีวิตของเขาจะเป็นพระพรสำหรับคนอีกหลายล้านคน Joseph's life doesn't even end, the blessing right when he became a pharaoh, but he continued to bless the whole world with what he has. เขาช่วยชีวิตวงตระกูลเขาทั้งวงตระกูลจากการอดตาย He literally rescued his own clan from famines. และช่วยคนรอบอาณาจักรอียิปต์หลายล้านคนนะครับในการอดอาหาร7 ปีนั้น And even more than that, he helped the whole Egyptian and the whole country nearby from starvation. เขาก็ยอมพระเจ้าใช้ชีวิตของเขานะครับจัดเตรียมชีวิตของเขาสำหรับอนาคตของคนมากมาย He willingly submit to God so that he can be a channel of blessing to millions and millions. แทนที่จะเลือกความสุขส่วนตัวครอบครัวเท่านั้น Instead of just looking within himself and find only satisfaction within himself and his own family. เมื่อพ่อตายนะพวกพี่กลัวอย่างนั้นโจเซฟจะแก้แค้นเพราะว่าตอนนั้นพ่อยังอยู่อาจจะเกรงใจพ่อ When Jacob died, all the siblings were so afraid that now Joseph gonna take vengeance on us. พวกพี่มองเพียงแต่ว่าเรามีกินมีอยู่วันๆหนึ่งโจเซฟทำอันนี้ก็เพราะอันนั้นโจเซฟบอกพี่ว่าอย่ากลัว Because they were so afraid that Joseph actually the master over their life. But by that time Joseph tell them that please do not be afraid of me. โจเซฟบอกเขาว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเป็นแผนการของพระเจ้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างฉันทำตามสิ่งพระเจ้าบอกฉัน Because Joseph realized and admitted to all of them that all that I have done, I just simply follow God's plan, and it's the God plan that I am doing for you guys. และที่ฉันผ่านความลำบากเหล่านี้พระเจ้าเลือกหนทางนี้สำหรับฉัน And all the hardship that I have been endured, it is because of the Lord have prepared that way specifically for me. เราทราบไหมครับเราสักกี่คนที่นี่เป็นโจเซฟ So how many now that among you that will become that Joseph? โจเซฟเป็นคนเดียวในวงตระกูลนะที่พระเจ้าส่งไปลำบากและเพื่อจะช่วยคนอื่น Joseph is actually one of his clients that was sent ahead of them in order that he will one day rescue them all. เป็นคนแรกนะครับที่พระเจ้าส่งมาจากครอบครัวไปต่างแดน He's the first in his family that God pushed out into the foreign land. และเพื่อจะรักษาวงตระกูลของเราเองนะครับในอนาคต So that he can become a preserver of his own clan into the near future. สักกี่โจเซฟนั่นอยู่ที่นี่ So how many Joseph do we have among us? คนแรกคนเดียว Are we one and only Joseph here? ที่พระเจ้านำมาพบพระเจ้า That God has led you, that you have discovered him. เพื่อจะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จเพื่อจะช่วยครอบครัวเราช่วยชีวิตวงตระกูลของเรา So that you will bring to completion in order to bring your family and your clan closer to God. ผมเชื่อแน่นะมีที่นี่เราหลายคนเป็นคนแรกหรือแม้แต่คนเดียวในครอบครัวที่รู้จักพระเจ้า And I realize that many of you are the only one in your family that are Christian, or only a few that know the Lord among your family. เราคือโจเซฟของวงตระกูลของเรา So you are literally the Joseph among your family. เราจะต้องผ่านความยากลำบาก So you may need to you have to endure some hardships. แต่พระเจ้าเลือกเรานะครับสำหรับอนาคตที่สำคัญ But God has chosen you for this very important future. เราพร้อมไหมครับที่จะลำบาก Are you ready into this? แม่ไหม Amen. พร้อมไหมครับจะเดินไปในแผนการของพระเจ้า Are you ready to walk into God's plan? เพื่อพระเจ้าจะสามารถใช้ชีวิตของเราได้มากกว่าทุกวันนี้ So that God can use you and you become even more useful than what you are now. ถ้าเราเป็นโจเซฟ If you become just like Joseph. ถ้าเรายอมรับเราคือโจเซฟ That you would admit that yes, I am Joseph. I am Joseph. เอเมนเราคือโจเซฟ Joseph. I am Joseph. Joseph.